Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yongh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Zaangc Diex mangc duqv buatc yie, Ging-Sou hnangv naaic mbuox yie, Ziouv gouv longx yie. Haaix zanc buangh zuqc ga'naaiv, Ziouv hiuv duqv yie nyei sic, Ziouv zungv mangc duqv buatc yie, gouv duqv longx yie. Maiv zuqc gamh nziex haaix nyungc, ndorm muonz yaac maaih baengh orn, Ziouv buatc jienv yie. Yie Ziouv muangx ninh nyei waac, zoux haaix nyungc ninh hiuv duqv, Ziouv zungv mangc duqv buatc yie, bingx maaih jienv ninh. Yie maaih haaix nyungc kuonx hnyouv, maiv maaih baengh orn njien-youh, Ziouv hiuv duqv yie. Yie Ziouv bungx laangz mbuox ninh. Dangh hnoi mienh muoz-doic, tov sueih yie caux mbuo dauh dangh mienh muoz-doic orqc. Yie liuz zanc a'hneiv haic aengx duqv nzuonx daaih caux mbuo gorngv waac jiu tong yiem naaiv. Laengz zingh meih mbuo dauh dauh nyei koi dienx taaih daaih jiu tong. Maaih deix mienh muoz-doic yaac jiu tong ganh Facebook nor gengh laengz zingh meih mbuo camv haic nyei oc. Nor orqc, maaih ziangh hoc mbuo maaih a'hneiv nyei ziangh hoc, yaac maaih ziangh hoc dongh wuov mbuo haih nzauh. Nor haaix nyungc zoux bun mbuo nzauh? Se orqc, yietc nyungc dongh wuov dauh dauh mienh muoz-doic nzauh se gorngv mbuo hnamv nyei mienh jiex seix nor mbuo gengh nyei nzauh haic, mbuo jangx taux ninh mbuo zeiz nyei fai? Jiex daaih wuov mbuo duqv haiz wuov fin-saeng gorngv taux wuov I^saa^yaa ninh nzauh weic zuqc wuov U^si^yaa hungh diex daic. Ninh nzauh kouv nyiemv, nzauh gorx siangx buatc Ziouv nyei. Nor orqc, mienh muoz-doic, meih duqv buangh jiex nyei fai dongh wuov meih haih nzauh gau orqc, maiv lamh kaux dorngx aqv, meih ziouc duqv Ziouv Tin-Hungh orn meih nyei hnyouv, maaih jiex hnangv naaiv nyei fai? Nor yie ganh yaac buangh ziex nzunc nyei, dongh wuov yaac haih nzauh, haih maiv lamh kaux dorngx, maiv maaih jauv cuotv aqv. Nor naaiv norm ziangh hoc yie duqv Ziouv Tin-Hungh nyei waac orn yie nyei hnyouv. Nor mienh muoz-doic, hnangv naaiv orqc, ziex nzunc naaic mbuo haiz yiem nitv fatv caux Ziouv fai haiz mbuo hiuv duqv Ziouv camv faaux, buatc Ziouv nyei en camv faaux, dongh wuov ziangh hoc dongh wuov mbuo nzauh haic nyei ziangh hoc wuov. Naaiv aqv, nor orqc, hnamv daaih mbuo yaac hnangv naaiv nyei. I^saa^yaa yaac benx dauh hnangv naaic, ninh nzauh haic U^si^yaa hungh diex daic, baac Ziouv Tin-Hungh daaih buangh ninh, ninh ziouc duqv buatc Ziouv, ninh siangx duqv buatc Ziouv nyei. Ninh buatc liuz Ziouv, ninh nyei maengc tiuv orqc, youh nzauh nyei jauv benx a'hneiv mi'aqv. Ninh mbuox Ziouv gorngv se, Ziouv aac, yie yiem naaiv, tov longc yie oc. Maengc siangx tiuv. Zeiz nyei orqc, se gorngv mbuo duqv buatc Ziouv nor, mbuo nyei maengc ziouc tiuv. Naaiv ih hnoi nor, fin-saeng ninh oix gorngv taux wuov hungh diex U^si^yaa. Mbuo daaih mangc deix naaiv dauh hungh diex ninh se benx haaix dauh, weic haaix diuc I^saa^yaa ndongc naaic nzauh dongh wuov ninh daic nyei ziangh hoc wuov orqc. Naaiv yiem wuov Da'nyeic Zunh Doic Doh 26 zaang da'yietv mingh taux da'hmz orqc. Gorngv mienh muoz-doic maaih Ging-Sou tov orn mbuo hnyouv orqc, mbuo lomh nzoih koi daaih yiem naaiv Da'nyeic Zunh Doic Doh 26 zaang da'yietv mingh taux da'hmz oc. Yie za'gengh zuotc Giduc cuotv seix, ndorm muonz daux gaux doqc Ging-Sou, ei jienv zouv horpc Tin-Hungh nyei hnyouv nitv faaux Ziouv Me^si^yaa. Mbuox Njoux Ziouv, yie Ziouv hingh baamh gen nduoqc nyei jauv. Yie za'gengh longc nzengc hnyouv gan Tin-Hungh, zien taux yie fu-sux nyei jauv, zien taux yie nyei cuotv seix, zien taux yie caux Ziouv jiu tong. Yie za'gengh longc hnyouv nitv Tin-Hungh, maiv gunv maaih sic nyauv baengh yiem. Yie jorm hnyouv zoux taux ziangh Ziouv paaiv yie nyei gong, jorm hnyouv zoux taux dangh jiex. Mbuo lomh nzoih juangc jienv zoux taux ziangh. Orqc, mbuo lorz duqv buatc da'fai Da'nyeic Zunh Doic Doh 26 zaang da'yietv mingh taux da'hmz orqc, yiem wuov loz-ngaengc waac wuov. Naaiv Ging-Sou gorngv, Yu^ndaa nyei zuangx baeqc fingx liepc Aa^maa^si^yaa nyei dorn, U^si^yaa, nzipc jienv ninh nyei die, Aa^maa^si^yaa, zoux hungh. Wuov zanc U^si^yaa duqv 16 hnyangx. Ninh nyei die, Aa^maa^si^yaa, guei seix mi'aqv. Nqa'haav U^si^yaa aengx siang-ceix jiex I^latv Zingh, yaac fungx nzuonx bun Yu^ndaa. U^si^yaa faaux weic zoux hungh wuov zanc, ninh duqv 16 hnyangx. Ninh yiem Ye^lu^saa^lem gunv 52 hnyangx. Ninh nyei maa nyei mbuox heuc Ye^ko^li^yaa, Ye^lu^saa^lem Mienh. Ziux Ziouv mangc ninh zoux duqv horpc hnangv ninh nyei die, Aa^maa^si^yaa, zoux nyei hietc zungv nor. Se^kaa^li^yaa corc ziangh jienv nyei seix zaangc, U^si^yaa liepc dingc hnyouv lorz Tin-Hungh weic zuqc Se^kaa^li^yaa njaaux ninh taaih Tin-Hungh. Da'faanh ninh lorz Ziouv, Tin-Hungh bun ninh duqv longx. Naaiv orqc, naaiv juix ziangh hoc bun mbuo lomh nzoih muangx wuov fin-saeng gorngv taux U^si^yaa Hungh Diex oc. Yie za'gengh ziepc zuoqv fu-sux Ziouv, dorh jiu-baang caux jienv zoux gong. Jiu-baang doic jiu tong laangz caux laanh orn hnyouv doic jiu-baang Ziouv, hnyangx yaac hec. Tov Singx Lingh tengx mbuo jiu-baang fingx. Yie za'gengh longc nzengc hnyouv gan Tin-Hungh, zien taux yie fu-sux gorngv, yietc zungv Yu^ndaa nyei mienh zorqv Yu^nzai aac, dongh wuov ninh jiex jaang buangv 16 hnyangx nyei ziangh hoc wuov, zorqv ninh daaih zoux benx ninh mbuo hungh diex, zueiz jienv ninh nyei die nyei weic, dongh wuov heuc Aa^maa^nzai wuov dauh wuov. Ninh die zoux hungh diex, dieh hnoi ninh nzipc ninh die hungh diex zoux. Mbuo jiu-baang nyei mienh, mbuo nyei die zoux jiu-baang mienh gox, zoux mbuo jiu-baang dorh nzung mienh zoux haaix nyungc. Yiem jiu-baang mbuo nyei mauv se mbuo nyei fu'jueiv, gan jienv mbuo caux jienv lomh nzoih fu-sux Tin-Hungh oc. Dauh hungh dorn, Yu^sai aac, naaic ninh gorngv ninh zoux nyei jauv kungx kungx zoux daaih horpc nyei, yiem Tin-Hungh nyei m'zing mangc buatc. M'daaih yietc ziangx hnangv ninh die Aa^maa^nzai duqv zoux jiex daaih nor. Ndongc naaic longx hnangv oc. Die zoux duqv longx, gan longx Tin-Hungh, zoux nyungc-nyungc longx, yiem Tin-Hungh m'zing mangc buatc, ninh dorn yaac nzipc jienv ninh die za'mbiec zoux jienv mingh. Mbuo lorqc zoux daaih bun mienh buatc hnangv. Mbuo nzauh jiex jienv jiex yaac oix bun Tin-Hungh buatc mbuo zoux nyei sic. Ziepc zuoqv hnyouv nyei zoux cuotv daaih benx longx yiem Tin-Hungh m'zing naaic jienv gormx mv fungc aqv oc. Naaiv se dongh wuov dauh hungh dorn oc. Tin-Hungh oix mbuo hiuv duqv ninh, Tin-Hungh oix mbuo haiz ninh. Aengx maaih wuov da'hmz yiemc, Da'nyeic Chronicles Sou da'nh26 zaang da'hmz yiemc naaiv benx diuc jaaix haic nyei Ging-Sou nyei waac. Dauh dauh oix zuqc dorh mingh gorqv-zeiv nyei siou jienv yiem ndoqv nyei dorngx mbuo mbu'nziu wuov. Dauh Yu^nzai hungh diex ninh gorngv ninh za'gengh zunc lorz Tin-Hungh. Dongh wuov Nzekv^raa^yaa ziangh jienv seix zeiv nyei ziangh hoc, Nzekv^raa^yaa benx yietc dauh wuov sai ong sai mienh hnamv Tin-Hungh. Aeqv, ninh mingh kungx lorz dauh dorh ninh yienx ninh haih fu-sux Tin-Hungh. Aeqv, gorngv dongh dauh njaaux ninh oix zuqc tongx nimc Tin-Hungh. Aeqv, gorngv mborqv nqa'haav nqac ninh gorngv da'faanh ninh caux zei lorz jienv Tin-Hungh za'eix nyei ziangh hoc, ninh zoux haaix nyungc Tin-Hungh yaac bun ninh zoux duqv tong. Korv-fiqv gau yie oix mbuo jiu-baang doic domh mienh fu'jueiv oc, mbuo fu-sux Tin-Hungh nyei jiu-baang yaac duqv, mbuo oix zoux haaix nyungc yaac duqv, mbuo zoux haaix nyungc gong yaac duqv, mbuo zoux lorz nyanc lorz hopv nyei gong fai, mbuo zoux saeng-eix fai, zoux haaix nyungc fai, dorng jaa fai, yietc zungv nyungc-nyungc mbuo lorz Tin-Hungh za'eix daaih tengx mbuo, dorh jienv mbuo zoux, mv dungx bungx lorz Tin-Hungh yietc dangh. Tin-Hungh gorngv mbuo zoux nyei zungv nyungc-nyungc, mbuo mauv nyungc-nyungc Tin-Hungh bun mbuo zoux duqv tong, zoux duqv nzoih zunh, zoux duqv cuotv siangx oc. Weic dauh hungh diex benx nyungc hungh diex liuz, ninh benx norm fuqv, benx norm en-zingh hlo haic yiem Tin-Hungh daaih bun taux ninh gunv nyei mienh. Naaiv dauh hungh diex benx norm fuqv yiem Tin-Hungh daaih bun taux ninh gunv nyei mienh. Jaaix gorx longx gorx. Weic ninh hnangv nor ninh daic cingx daaih zoux bun E^se^yaa siangx buatc Tin-Hungh nyei. Hnangv naaiv deix i ziex yiemc Ging-Sou benx orn hnyouv mbuo, yaac benx ziec jienv mbuo nyei hnyouv. Naaiv dauh mienh oc nyei maengc horpc zuqc ceix mbuo fingx jiex daaih bun mbuo maaih qaqv nyei, buangv hnyouv nyei, ziepc zuoqv hnyouv nyei fu-sux Tin-Hungh. Mbuo gengh muangx deix waac tov Tin-Hungh tengx mbuo. Mbuo nyei maengc mv haih aengx la'guaih gan jienv doic sienx Tin-Hungh hnangv. Mbuo nyei maengc maaih mbuo ganh nyei gorn-ndoqv sienx Tin-Hungh nyei. Mbuo nyei maengc maaih mbuo ganh nyei mouz deic sienx Tin-Hungh nyei. Mbuo ganh nyei maengc maaih mbuo ganh gorqv-zeic nyei mauv yiem Tin-Hungh nyei. Mv zeiz mauv dangh baav mbuo sin-sei mauv yietc liuz yiem tin-dorngh maaih nyei orqc. Weic zuqc Tin-Hungh yietc liuz yiem. Naaiv se E^se^yaa oc. Ninh gorngv, Yie duqv buatc Ziouv Tin-Hungh zueiz jienv ninh nyei dinc, yaac hlang gorx, nzoih zunh gorx, nzueic haic, mbuo mienh waac zungv haih faan mv duqv junh aqv. Ninh nyei domh lui nyei lui-jieqv buangv nzengc wuov Tin-Hungh nyei singx dinc nyei biauv yiem Ye^lu^saa^lem wuov. E^se^yaa dongh duqv buatc Ziouv Tin-Hungh zueiz jienv Tin-Hungh dinc, yaac hlang gorx njang-laangc gorx wuov. Aengx ninh lui-jieqv yaac liouc njiec daaih taux buangv nzengc singx dinc wuov. Mbuo hiuv duqv I^saa^yaa nyei, mv baac I^saa^yaa naaic haaix dauh? Mbuo yietc zungv haiz jiex I^saa^yaa nyei sienx fim nyei. Mbuo yietc zungv haiz jiex I^saa^yaa Tin-Hungh heuc daaih zoux Tin-Hungh nyei douc waac mienh nyei. Mv baac mbuo mv hiuv duqv ninh gorn-baengx. I^saa^yaa naaiv ninh mbuo gorngv se, gorngv I^saa^yaa nyei die naaic heuc Amos. Mv baac mv dauh Amos naaic mv zeiz dongh wuov mbuo hiuv wuov zunh douc sai fai douc waac mienh wuov dauh Amos. I^saa^yaa nyei die Amos naaic, m'nziex benx zuqc wuov Aa^maa^nzai hungh diex nyei muoz-doic, benx youz mv baac benx gorx mv bei nor. A'jangc mbuo hiuv Aa^maa^nzai wuov benx haaix dauh? Aa^maa^nzai naaic benx Yu^nzai^yaa, dongh mbuo doqc mbuo gorngv taux wuov dauh nyei die. Hnangv nor se gorngv naaic zien nyei lorqc nor, I^saa^yaa zungv caux Yu^nzai hungh diex zungv zoux benx wuov baeqc muoz-doic. Naaic se ninh gorn-baengx oc. Hnangv mbuo hiuv gorn-baengx longx deix nor, mbuo hiuv duqv longx deix weic haaix diuc oc. Liuz hnangv naaic, wuov dauh Yu^nzai hungh diex se mv zeiz kungx-kungx benx dauh wuov I^saa^yaa nyei hnamv Tin-Hungh nyei hungh diex hnangv. Ninh yaac benx dauh I^saa^yaa nyei baeqc muoz-doic nyei hnamv Tin-Hungh nyei mienh. I^saa^yaa duqv buatc haaix nyungc, dongh hungh diex, ninh hungh diex daic mi'aqv, ninh duqv buatc haaix nyungc. Hec hec nyei zuqc aengx dau nzunc se mv buatc haaix nyungc. Ih zanc naaiv ninh buatc nyei zungv deix Ging-Sou naaiv ninh buatc Tin-Hungh. Ninh mv haih duqv buatc Tin-Hungh, se gorngv Tin-Hungh maiv bun ninh wuov I^saa^yaa buatc nor, Tin-Hungh ganh bun I^saa^yaa duqv buatc ninh. Gorngv taux buatc nyei jauv, yie yaac sienx nyei haiz meih mbuo. Yie sienx gorngv meih mbuo yaac duqv haiz jiex mienh camv nyei ziex norm jiu-baang mienh, mv daaih dauh nzengc lorqc, baac maaih deix mienh buangv lungh ndiev mingh lorqc. Ga'se ninh mbuo maiv duqv buatc Tin-Hungh, yaac duqv buatc tin-dorngh za'gengh nzueic haic. Maaih mienh gorngv naaiv nyei lorqc. Mv baac yie mv hiuv duqv gorngv ninh mbuo gorngv naaic yaac mv gaamv gorngv ninh mbuo gorngv naaic maiv zien fai jaav fai, yie yaac mv hiuv, yaac mv gaamv gorngv ninh mbuo buatc naaic zien fai mv zien, mv gaamv gorngv oc. Mv baac mbuo yiem mbuo Ging-Sou haaix zanc Tin-Hungh bun ninh nyei mienh buatc ninh nyei ziangh hoc, se maaih eix leiz nyei, mv zeiz la'guaih buatc liuz liuz mi'aqv. Buatc daaih maaih eix leiz ndaauv nyanc maaih en-zingh hlo nyei, Tin-Hungh maaih mouz deic nyei bun mienh buatc naaic. Yaac gorngv mbuox mbuo I^saa^yaa buatc naaic mv hnangv ih jaax hnoi mienh gorngv ninh buatc Tin-Hungh nor, mv hnangv. Hnoi yie naaic nyei waac se, I^saa^yaa duqv buatc Tin-Hungh norm fangx zeiv hnangv deix nor, mbuo oix mangc, ninh buatc Tin-Hungh naaic qiex jiez nyei fai? Buatc Tin-Hungh naaic hneiv nyei fai? Buatc Tin-Hungh naaic nzauh nyei fai? I^saa^yaa za'gengh oix Tin-Hungh buatc ninh naaic hnangv deix nor. Wuov yangh da'nqaang doqc nzunc, I^saa^yaa gorngv, Yie duqv buatc Ziouv Tin-Hungh zueiz jienv ninh nyei weic, zueiz jienv ninh nyei hungh dinc, hlang gorx njang-laangc gorx. Ninh lui-jieqv buangv nzengc wuov Tin-Hungh nyei singx dinc. Ninh gorngv mbuox mbuo, I^saa^yaa mv duqv buatc haaix nyungc. Mv deix naaiv se dongh Tin-Hungh za'gengh oix I^saa^yaa buatc wuov. I^saa^yaa duqv buatc Tin-Hungh se zueiz yietc norm weic. Naaiv se dongh Tin-Hungh oix I^saa^yaa duqv buatc da'yietv norm fangx, da'yietv norm mouz deic, da'yietv norm mauv. I^saa^yaa buatc Tin-Hungh, buatc Tin-Hungh zueiz jienv weic naaic, Tin-Hungh oix I^saa^yaa buatc norm dorngx naaic maaih hnyouv eix leiz orqc. Mbuo haih hoqc duqv hiuv camv-nyungc jauv nyei yangh mbuo nyei m'normh daaih. Mbuo mingh doqc sou yaac hoqc yiem m'normh. Ih zanc mbuo zueiz jienv naaiv muangx yaac yiem m'normh. Mbuo haih hoqc yaac haih hiuv camv-nyungc bangc mbuo nyei m'normh, yangh mbuo nyei m'normh bieqc daaih. Mv baac aengx maaih camv-nyungc nyei, mbuo nyei m'normh maiv haih tengx mbuo hoqc mv hiuv. Mbuo maiv haih longc mbuo nyei m'normh mengh baeqc duqv aqv. Liuz mv nzunc hnoi oix zuqc longc mbuo nyei m'zing hoqc, yangh mbuo nyei m'zing buatc weic norm dorngx. Maaih camv nzunc nyei Tin-Hungh longc waac gorngv bun ninh nyei zunh douz sai douc bun ninh baeqc fingx mienh haiz. Mv baac aengx maaih deix ziangh hoc Tin-Hungh maiv longc ninh nyei nzuih gorngv, mv baac longc zoux nyei sic bun ninh nyei mienh buatc. Naaiv deix naaiv ganh nyungc jienv, mbuo ganh nyungc qiemx zuqc, aengx gorqv-zeiv yie qiemx zuqc, dongh mbuo m'normh zoux liuz mv gaengh gaux wuov nyungc qiemx zuqc mbuo m'zing oc. Hnangv nor se wuov Janx-Meiv-Guoqv nyei waac maaih joux waac, loz-hnoi mienh guai waac, mbuo gorngv gouv waac duqv nyei. Ninh gorngv yietc norm fangx dorngx duqv 1000 joux waac. La'guaih gorngv naaic hnangv nor maaih hnyouv eix leiz orqc. Yietc norm fangx hnangv div duqv 1000 joux waac. 1000 joux waac naaic camv nyei. Waac naaic haaix nyungc? Waac naaic njaaux mbuo. Waac naaic porv mengh yietc nyungc jauv bun mbuo muangx. 1000 joux waac porv bun mbuo yaac mv mengh, bun mbuo ganh buatc yietc mueic mengh baeqc taux hnyouv gaux aqv. Yie buatc Njoux Ziouv Yesu yiem yie nyei maengc. Ziouv maaih njang-laangc nzueic haic, yie oix ceng ninh. Guai jienv baaix ceng yie nyei Ziouv Yesu, cing-nzengc haic nyei Ziouv, yie gueic njiec yiem meih nyei nza'hmien. Ziouv se Tin-Hungh, yietc liuz ziangh jienv wuov dauh Ziouv. Ziouv Yesu nyei mbuox, hlang jiex nyei mbuox. Orqc, mienh muoz-doic, da'nyeic nzunc mbuo aengx oix duqv muangx naaiv fin-saeng orqc gorngv borqv jienv naaiv mingh. Se zeiz nyei orqc, za'gengh zien haic hnangv fin-saeng gorngv 1000 joux waac mienh porv mengh daaih naaic, maiv mengh baeqc ndongc mbuo nyei m'zing duqv buatc hieh nzunc. Yiem naaiv orqc, yie duqv buangh ziex nyungc guoqv Janx nyei nor, ninh mbuo gorngv taux ninh mbuo nyei guoqv bun yie muangx, yie haiz camv nyei mv baac yaac bieqc hnyouv diqv dien hnangv. Nor maaih nzunc nor yie duqv mingh buatc norm guoqv dongh wuov heuc Spain wuov orqc, duqv mingh buatc naaiv norm guoqv yie duqv haiz jiex daaih. Nor yie yietv buatc naaiv aqv nor yie ziouc bieqc hnyouv dongh wuov ninh mbuo gorngv nyei wuov gauh mengh baeqc aqv. Naaiv orqc nor za'gengh nyei zien haic. Zeiz orqc, mienh muoz-doic, maaih ziex nzunc nor mbuo duqv haiz mienh muoz-doic porv mengh Ging-Sou, mbuo yaac haiz naaiv liuz zanc gorngv camv nyei orqc, gorngv taux Ziouv Yesu. Naaiv Ziouv Yesu se dongh haaix dauh nor orqc, mbuo haiz camv nyei gorngv Ziouv Yesu se benx Ziouv Tin-Hungh nyei Dorn, njiec daaih naaiv baamh gen daaih daic weic mbuo nyei zuiz. Liuz buo hnoi Ziouv Yesu panh nangh daaih. Mbuo haiz mienh muoz-doic gorngv camv nyei, mv baac mbuo maiv bieqc hnyouv. Weic haaix diuc? Weic zuqc mbuo maiv gaengh duqv buatc Ziouv. Nor cingx wuov mbuo duqv haiz wuov nzung gorngv se Ziouv duqv buatc mbuo orqc. Se maiv gunv mbuo mv buatc Ziouv, Ziouv buatc mbuo, Ziouv hnamv mbuo, Ziouv korv-lienh mbuo. Mbuo maiv hiuv duqv Ziouv, Ziouv fungx mienh muoz-doic dongh wuov ninh mbuo hiuv duqv Ziouv wuov daaih gorngv Ziouv nyei jauv bun mbuo duqv haiz, weic zuqc Ziouv hnamv mbuo, Ziouv daaih lorz mbuo. Mbuo hiuv liuz Ziouv, mbuo zipv Ziouv Yesu benx mbuo Njoux Ziouv liuz, naaiv nzunc hnoi orqc, Ziouv Tin-Hungh maiv daan gorngv kungx mangc jienv mbuo hnangv, mv baac Ziouv Tin-Hungh caux mbuo yiem aqv. Orqc, Ziouv Tin-Hungh yiem mbuo nyei hnyouv. Maiv gunv mbuo buangh zuqc kouv nyei jauv, kouv naanc nyei jauv, mv baac mbuo maaih dorngx bangc, mbuo maaih lamh hnamv weic zuqc mbuo hiuv duqv Ziouv caux mbuo yiem. Nor orqc, hnangv jang fin-saeng gorngv nor, se gorngv mbuo gorngv mbuo buatc Ziouv, haaix dauh yaac zeiz orqc, mbuo buatc Ziouv nor mbuo nyei maengc ziouc tiuv, zeiz nyei fai? Nor yie duqv haiz dauh a'naux nyei zingh ginx se yiem wuov Jaav-Zei Guoqv, ninh se ziepc zuoqv nyei hnyouv fu-sux Ziouv orqc. Ninh duqv haiz Ziouv nyei jauv liuz, ninh bieqc hnyouv, ninh doqc Ging-Sou liuz, nzunc hnoi ninh ganh duqv buatc Ziouv Tin-Hungh nyei waac orqc, bieqc hnyouv nor ninh nyei maengc tiuv. Ninh cuotv mingh zunh kuv fienx nor, wuov hungh jaa daaih zorqv ninh. Maaih mienh mingh mbuox hungh jaa, zinh ndaangc yiem wuov Jaav-Zei Guoqv se hungh jaa jienv nyei maiv bun gorngv taux Ziouv Yesu, weic zuqc hungh jaa oix bun mbuo sienx ninh mbuo hnangv, maiv bun sienx haaix nyungc. Nor orqc, ninh mbuo gorngv Ziouv Yesu se benx Janx nyei sienx nyei jauv nor, ninh mbuo maiv oix bun mbuo hiuv. Mv baac laengz zingh Ziouv, naaiv dauh nauz ninh duqv hiuv, ninh duqv buatc Ziouv nyei waac, se duqv buangh Ziouv Yesu, buatc Ziouv nyei en, buatc Ziouv nyei hnamv orqc. Nor ninh mingh zunh kuv fienx liuz nor, janx-baeng daaih, ninh mv tiux biaux orqc. Janx-baeng naaic ninh, janx-baeng naaic gorngv, Orqc, haiz gorngv ih zanc meih nyei maengc tiuv mi'aqv, weic zuqc meih sienx Ziouv, zeiz nyei fai? Ninh gorngv, Aeqv. Naaic janx-baeng naaic gaax, Yie haiz gorngv meih duqv buatc Ziouv Yesu nor. Ninh hnangv nor gorngv. Naaiv orqc, dauh nauz ninh gorngv, Aeqv. Liuz hnangv haaix nor, janx-baeng ziouc haiz gamh nziex gau, ninh janx-baeng siangx biaux ninh mingh mi'aqv. Janx-baeng gorngv, O, naaiv dauh mienh gengh nyei duqv buatc Ziouv, gengh nyei gamh nziex haic nor, ninh nyei maengc yietc tiuv. Zinh ndaangc ninh ndouv zinh hopv diuv buov in, ih zanc tiuv weic zuqc ninh duqv buatc Ziouv. Nor orqc, mienh muoz-doic, naaiv mbuo gengh nyei laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Se gorngv mbuo buatc Ziouv hnangv I^saa^yaa, hnangv naaiv dauh nauz orqc, nor mbuo nyei maengc ziouc tiuv. Mbuo daaih sienx Ziouv Tin-Hungh da'lauh aqv, mv baac mbuo nyei maengc maiv tiuv weic haaix diuc? Zeiz nyei, weic zuqc mbuo maiv za'gengh nyei koi mbuo nyei hnyouv bun Ziouv yiem mbuo nyei hnyouv, fai mbuo maiv za'gengh nyei koi mbuo nyei m'zing mangc. Naaiv orqc, nor maaih dauh nauz yie buatc ganh Facebook gorngv, Meih mbuo gorngv meih mbuo sienx Ziouv, meih mbuo buatc jiex Ziouv nyei fai? Se gorngv meih mbuo buatc jiex Ziouv, mbuox yie maah! Yie yaac caux jienv meih mbuo sienx. Nor orqc, zeiz nyei mbuo nyei m'zing maiv haih buatc Ziouv, mv baac maaih deix naaic mbuo buatc Ziouv, Ziouv Tin-Hungh hinc cuotv ganh nyungc lengc jeiv nyei orqc. Yiem wuov Ging-Sou gorngv Ziouv se benx wuov Ziouv nyei waac. Mbuo buatc Ziouv gan ninh nyei waac. Nor ih ndorm orqc, yie laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Yiem naaiv nor gorngv wuov yuoqv nyei gorngv naaic, biaa norm hnangv mba'hnoi cuotv mi'aqv. Nor lungh ndorm zanc wuov orqc, biaa norm lengh yie tiux jienv mingh wuov koiv. Nor yie buatc koiv hnangv haaix nor, zeiz nyei, yie buatc Ziouv nyei en yiem naaic koiv. Koiv se gengh dingh dingc wuov. Nor orqc, naaiv deix caamx naaiv nor maaih ziex nyungc jauv zoux mbuo yie nzauh nyei. Naaiv aqv nor mv baac yie yietv buatc wuom dingh nor yie jangx zuqc Ziouv nyei singx nzung gorngv se sekv njiec maah, weic zuqc Ziouv caux meih yiem. Nor aqv, naaiv se weic zuqc heuc nyei hnyouv orqc sekv njiec aqv. Nor hnangv naaiv orqc, mienh muoz-doic, mbuo haih buatc Ziouv yiem Ziouv Tin-Hungh nyei waac. Mbuo haih buatc Ziouv yiem Ziouv Tin-Hungh ceix cuotv daaih nyei ga'naaiv orqc. Mbuo buatc koiv, mbuo buatc biangh, mbuo haih gengh nyei buatc aqv gorngv, O, naaiv dauh Ziouv Tin-Hungh hnangv haaix nor. Orqc, tov Ziouv Tin-Hungh tengx mbuo koi mbuo nyei m'zing, orqc, bun mbuo mv dungx haiz ganh dauh gorngv ninh mbuo buatc Ziouv hnangv, mv baac bun mbuo yaac haih duqv buatc Ziouv fih hnangv nyei caux jienv orqc. Yie buatc Ziouv, Ziouv Yesu yiem yie nyei maengc. Ziouv maaih njang-laangc zuiz haic, yie oix ceng ninh. Guei zien baaix ceng yie nyei Ziouv Yesu, cing-nzengc haic nyei Ziouv, yie guei yie yiem meih nyei nza'hmien. Ziouv se Tin-Hungh, yietc liuz ziangh zien wuov dauh Ziouv. Ziouv Yesu nyei mbuox hnangv jiex nyei mbuox. Se orqc, mienh muoz-doic, hnangv naaiv diuh nzung gorngv orqc, yiem naaiv mbuo nyei baaux nzung sou nzung nangv 162 gorngv se, Yie buatc Njoux Ziouv Yesu yiem yie nyei maengc. Ziouv maaih njang-laangc nzueic haic, yie oix ceng ninh. Gueic njiec baaix ninh, yie nyei Ziouv Yesu, cing-nzengc haic nyei Ziouv. Yie gueic njiec yiem meih nyei nza'hmien. Ziouv se Tin-Hungh, yietc liuz ziangh jienv wuov dauh Ziouv. Ziouv Yesu nyei mbuox hlang jiex nyei mbuox. Naaiv orqc, mienh muoz-doic, se gorngv mbuo duqv buatc Ziouv nor, mbuo hnangv naaiv orqc, mbuo ziouc gueic njiec oix baaix Ziouv aqv, baaix zanc Ziouv, hnamv Ziouv, zoux nyei nyungc-nyungc oix bun Ziouv Tin-Hungh duqv zipv njang-laangc. Nor mbuo nyei maengc yaac za'gengh nyei maaih Ziouv Tin-Hungh nyei baengh orn. Nor orqc, mienh muoz-doic, tov bun mbuo zaah mangc ih hnoi orqc, dongh wuov mbuo mv gaengh duqv sienx Ziouv, mbuo sienx ganh nyungc wuov, mbuo za'gengh buatc mbuo sienx wuov dauh zienh fai mbuo sienx wuov dauh Ziouv nyei fai? Maaih deix zienh dongh wuov mbuo sienx wuov nor, mbuo buatc liuz mbuo oix tiux biaux zeiz nyei fai? Mv baac naaiv dauh Ziouv orqc, yie mbuo zien nyei, se gorngv meih buatc naaiv dauh Ziouv nor, meih gengh nyei oix caux naaiv dauh Ziouv yiem, oix caux naaiv dauh Ziouv jiu tong, oix za'gengh nyei hnamv naaiv dauh Ziouv. Nor orqc, mienh muoz-doic, se gorngv meih sienx Ziouv Tin-Hungh daaih lauh aqv, mv baac meih haiz maiv buatc Ziouv, meih haiz meih nyei maengc maiv tiuv, maiv dungx tuix bouc orqc, longc nzengc hnyouv doqc Ging-Sou daux gaux, tov Ziouv Tin-Hungh koi meih nyei hnyouv, koi meih nyei m'zing. Nor orqc, gorngv meih oix bun yie mbuo tengx jienv daux gaux nor, gunv jiu tong daaih se tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo dauh dauh, bun mbuo haih za'gengh nyei duqv buatc Ziouv oc. Maiv gunv haaix nyungc yiem yie maengc, yie laengz gorngv maiv horpc puix Tin-Hungh. Duqv zoux gan jienv Ziouv Tin-Hungh nyei za'eix, duqv taaih Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv gengh wuonv haic. Maiv gunv haaix nyungc yiem yie maengc, yie laengz gorngv maiv horpc puix Tin-Hungh. Yie ceng Njoux Ziouv, yie ceng Njoux Ziouv Tin-Hungh. Yie nyei maengc fungx bun, fungx bun weic yiem ceng Tin-Hungh. Yie ceng Njoux Ziouv, yie ceng Njoux Ziouv